atu redús importasaun susar, tanba produsaun rai-laran sei menus, maibé ho hakiak ikan bele kompleta importasaun. Ne'e ba kulturál, ba kuaze 100 mil. Ne'e loloos ita presiza osan barak, ne'e, tanba ita-nia osan, sosiedade ita halo ba kuaze administratif. 100 mil ne'e ba kada programa? Ba, 100 mil ba ita halo produsaun ba fini nian, ba faras fatin, bele governu nian. Depois de koleta, esporta ba rai-li'ur? Agora seidauk, sei konsumu de'it iha laran. No fatin barak mós be ita koleta, ita sei be iha ninia arredores de'it, fatin besik sira, komunidade sira ita sira kuaze ke toto ne'e, susar ita ne'e, iha lokál de'it, sira establese kolam sira ne'e, sira kuaze ita ne'e, ita agora seidauk rai ba. Sin, kada munisípiu ne'e iha kolam hira? Kada munisípiu, dada seidauk kena ita ne'e, ita agora ne'e kuaze 20 hectares hanesan ne'e, Timor tomak. Ne'ebé unidade kolam ne'e, kolam 1000, 1100.